Һаумыһығыҙ! Сәләм, Башҡортостан, Татарстан! Бөгөн челлендждың өсөнсө көнө. Элек мин нимәне уйламай инем? Минең игеҙәк ейәндәрем тыуыр тип уйламай инем. Мин үҙем дә игеҙәктәр теләй инем. Шунан кесе ҡыҙым медицинала эшләп йөрөр тип уйламай инем. Тағы ла бына ошолай. Шунан онлайн фармасиҙа эшләп китермен тип уйламай инем. Мәктәптә инде башҡорт телдәре бер генә дәрес ҡалыр тип бер ҙә уйламай инем. Бына башҡорт телдәре бөтөрөлөр тип. Тағы ла башҡорт телдәре генә түгел, туған телдәр ҙә инде шулай шундай хәлдә. Тағы ла нимә уйламай инем. Күп ерҙәрҙә эштәр бөтөр тип уйламай инем. Сокращениялар, оптимизациялар булыр тип. Бына иремдең дә эше бөттө март айында. Хәҙер ул таксиҙа йөрөй. Тағы ла нимәне уйламай инем. Шулай инде. Донъя бер артын, бер алдын күрһәтеп тора.